Nyob zoo ib tsoom nom tsoom tswv kwv tij neej tsa phooj ywg hlub tshaj txhua lub no zoo txog kawg nkaus tag rov qab los sib ntsib nyob saum YouTube no, zoo siab tau tuaj sib ntsib ua ke. Hnub no kuv kuj rov qab los tshaj nyob rau ntawm tus Hmoob Mes Kas, nws kuj li tus poj Hmoob Nplog tau muab tus Hmoob Mes Kas ntawd cov nyiaj ntshua ntshua, ho los nws kuj tau tuaj txog thiab tab sis lub caij no mas nws kuj li nyuaj siab dhau lawm, nws kuj tas rov qab mus tsev lawm na yom. Kuj li tus poj niam ntawd nws kuj tau mus yuav tus tswv thiab tus tswv ntawd nws kuj los yog ib tug tub hluas, tab sis tus nraug Hmoob Mes Kas no ntawd nws kuj yog ib tug hnub nyoog twb muaj li 40 xyoo na yom. Tab tom lawv cov ntawd yog cov tus muaj nyiaj hab lawv cov ntawd kuj yog cov uas muaj nyiaj thawj lub xyoo los lawv kuj muaj. Tab sis qhov tus peb tsis yooj yim mus khwv na yom, peb tsis yooj yim mus khwv, tab peb tsis txhob lam mus dlaag luag tej na yom. Ces qhov tus lawv hlub no ces lawv kuj los hlub koj na yom, tab sis qhov tus koj ho ua tau li ntawd los koj kuj muab cov nyiaj noj taag ces koj kuj dag dag Hmoob Mes Kas, koj kuj tsis yuav tus Hmoob Mes Kas los txog. Tab sis yog muaj ib tug phooj ywg los ib tug txiv ntxawm, nws kuj tau coj tus Hmoob Mes Kas lawv tuaj txog rau ntawd, tab sis lawv kuj tsis pub mus lawv qhov tsev na yom. Tab tom ntseg ntheeb ntiav ntawm lawv qhov rooj mas lawv kuj tsis pub mus tsev na. Tab sis kuv muab tham txog mas peb tsis txhob dlaag na, peb nyob rau tiam no mas peb noj taag peb tsis txog, tab sis qhov tus lawv kuj txhaj los no ces lawv muaj tej sab dawb no ces lawv kuj li muab xa los rau peb los paab rau peb teb chaws Nyab Laj kuas muaj zoo vaj zoo tsev nyob na yom. Tab sis qhov tus puab lawv ho los txog mas koj kuj tsis yuav lawv, tus lawv tu siab ntho tus lawv hais tias kuv muab lub tsheb no lawv mus rau kuv thiaj tsis tau ces kuv kuj muab txog tus kwv tij no. Yog li ntawd me txhob txhob tias kuv muab txog los hais na yom. Qhov tus kuv pom me tso rau Facebook YouTube no ces kuv ho los daim tau los saib no yom. Tab sis qhov tus kuv paab tus Hmoob Mes Kas ntawd kuj tu siab heev, mas nws kuj ua ib siab rov qab mus tsev na yom. Ces qhov no yog me tsis paub hais tias mej yuav dlaag nws npaum li cas. Txhob dlaag na, nyob Hmoob Nplog na, peb nyob rau teb chaws Nyab Laj no peb kuj tsis tau muaj ib tug yuav dlaag tau Hmoob Mes Kas tag no no. Qhov tus Hmoob Mes Kas twb los txog los koj tsis paub yuav, cas tus phooj ywg ntawd kuj muab koj lub tsheb lawv tom qab ces koj kuj taag li thiab mas koj tau koj lub tsheb, koj lub fais caij mus ua si na yom. Kuv kuj los tau los ntsib koj na yom. Cov muam mej nyob rau teb chaws Nplog mej txhob xav tias yog kuv muab mej cov YouTube los sis cov video no coj mus tso, tab sis kuv kuj tsis nyiam tso na yom, tab kuv thov tsis tau ua tsoom nom tsoom tswv, kuv los ntsib mej saum li no thiab peb mam sib ntsib dua.